Оҕо сэллигин эмтээһин уонна ыарыы тарҕаныытын сэрэтэр үлэ. Туһааннаах боппуруоһу бүгүн республика фтизиатрдара ырыталлар. Научнай-практическай конференция республикаҕа оҕо сэллигин эмтиир санаторий төрүттээбит Татьяна Дмитриева төрөөбүтэ 100 сылыгар ананна. Конференцияҕа бэлиэтээбиттэринэн, кутталлаах ыарыыны эмтээһин кэлиҥҥи кэмҥэ биллэрдик күүһүрдэ. Бу күһүн республикатааҕы оҕо санаторийа арыллыбыта, билигин манна түөрт корпуһунан араас улуустан 180 оҕо эмтэнэр. Сүрүннээн икки саастарыттан алтыс кылааска диэри оҕолор санаторийга доруобуйаны бөҕөргөтүүгэ бары условия олохтоммут, эти-хааны чэбдигирдиигэ араас хабааннаах үлэ барар. Оҕолор үрдүттэн олорон эмтэнэ-эмтэнэ үөрэнэллэр. Билигин бу хаҥа дьиэбитигэр ЛФК, массаж, физиолечение, фитотерапия, кислородная терапия, светолечение курдук реабилитация араас көрүҥнэрин күүскэ сайыннарарга саҥа оборудованиелаан сөптөөх ити аппаратураны үлэлииллэригэр кабинеттары тэрийэн специалистары бэлэмнээммит бу саҥа дьылтан күүскэ ылсыһан үлэбитин саҕалаан эрэбит. Онон биһиги бу условиябыт тупсубутунан бу реабилитационнай үлэ күүскэ барыаҕа.